isithethe senkonzo ngutata umongameli uMazitshana utata uDlamini phesheya kwetsitsa ibe imizamo yethu thethe ibe ngumbulelo oza kwenziwa ngutata uThindude utata wethu utata Archbishop asinike amazwi ale mini kufutshane kakhulu le program ixesha ngoku ngefana emveni kwentsimbi yeshumi elinambini 12:05 ningayithethi loo nto ithi funeka sisebenzisane kwixesha seliphelile enye into lenkonzo ngokungcola mhlawumbi le ndlela enzeka ngayo kudala kwakungcwatywa emveni kwemini mhlawumbi iyazenzekela into yoba ngoku le nkonzo mayoqhubeka ngelaa xesha lasemva kwemini sizawuqalisa ke ndicela intsebenziswane ke kwari yam ndinekwari enkulu ke phaa ndinekwari enkulu bebengaculi kanje ke kwiintsuku ezidlulileyo but ngoku kuyabonakala into yobana ixesha lihamba kukhona ukuphila uzibe ixesha lihamba abantu bayaphila ngoku ndiyabona bazuza amandla tata uArchbishop ingathi bazovala unyaka apha eMthatha singasoze siwuvale funake xa siwuvale kule inkonzo ayizubakho enye inkonzo ezawumiswa masiphakamiseni kwinto zasifundela i-obituary usisinoqolo Ndude ngeculo elizukileyo Sizalwa singabantwana abathandathu ngumntana wesine kubo ndizalelwa kwilali yaseLukwayini. Emini maqanda amabanga aphantsi ndiwenze kwisikolo eLukwayini Junior Secondary School naphezulu kwalapho ngonyaka ka-1964 ndayoxelengela inyama ayipheli eGoli ndaya kwelentlanzi ndaze ndaphandlwa yintombi yakwaMkhoselwa emadosini saze sazimanya neqhina lomtshato salizwa ngabantwana abahlanu ngenxa yobude bendlela ndaphinda ndazimanya neqhina lomtshato nentombi yasemabheleni kwaNtshuntshe salizwa ngabantwana ababini. Ukutshona kwelanga kwasekomini njalo ndahlaselwa kukugula ixesha elide ndaphuma ndingena esibhedlele ndasitsho ukufa ngomhla we-23 October 2024 ndishiya ngasemva amakhosikazi wam amabini abantwana abasixhenxe abazukulwana kunye nenyambalala yesizukulwana lala ngoxolo Dlambisa Thole Gagane Ufibo imizamo yakho uyizamile uyifezile yakhala kuwe Nkoseka
Ngicela siphakamiseni ke ngoku isithethi sekhaya uMr Mlizana. Isithethi sekhaya